Tangsalo Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana no mukthang khlaina bagwi a, dudh, mal mata tangbedekni luajimung bai North East ni a tangbedekno hamkrai khlaina bagwi kaisa koklam panda songchajakha. Asalni pandao manjakha Kendro Montri Rajiv Ranjan Singh, Kendro Montri George Kurian, Union Minister SP Singh Baghel no khobwi kubuni adongrok. Asalni pandao Tripura ni wngwi manjakha mal mata tangbedekni montri Sudhangshu Das. Asalni pandao kok nana thangwi montri Tripura hasteni a chas barinano twino kok saka. Tabuk Tripura o bebagwi 38,594 hectare twio 85 metric ton a chas khlaijagwi tongo. Phiyaba Tripura o ani sanmung nukjakha 1,17,000 metric ton. Aboni bagwino phatar haste West Bengal, Assam, Andhra Pradesh tei Bangladesh ni a tubujagwi tongo. Tripura tabuk 12 to 15,000 hectare twio a chas khlaijakya kho. O twirokno a chas khlainani bagwi chaitogwi tongo hwnwi saka montri. Aboni bagwi kendro haphangni thanio rangni chubachuni bagwi koikha montri Sudhangshu Das. Half an year of time as a Minister of Fishery, हमने देखा कि हमारे स्टेट में जो हमने बोला कि 38,000 हेक्टेयर जमीन है जो अंडर फिशिकल्चर, ऐसे हमने आइडेंटिफाई किया है हमारे पूरे स्टेट में 12,000 टू 15,000 hectare area ऐसा है जो अनयूटिलाइज्ड कंडीशन में पड़ा हुआ है। वाटर एरिया है लेकिन डिसफंक्शनल है, अनयूटिलाइज्ड है। तो ये जो unutilised water bodies को हमने आइडेंटिफाई किया है, उसको अगर हम फंक्शनल कर दें तो हमारे पास जो गैप है आज के दिन, as of now, whatever gap we have, I firmly believe that if we functional that particular water area, then we can fulfill our demand. So मैं माननीय मंत्री और सचिव जी से विनती करूंगा, ये एरिया को भी हमने आइडेंटिफाई किया है, एक प्रपोजल हम सेपरेटली भेजेंगे आपको। अगर इस unutilised water bodies को अगर हम फंक्शनल कर दें तो मैं मानता हूं कि ये जो हमारा गैप है, ये ऑलमोस्ट हम इसको किल कर सकते हैं और हम फुलफिल कर सकते हैं। तो इस चीज को आप थोड़ा सा कंसिडर करेंगे, ये मैं मानता हूं। Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana ni hamkraini bagwi thanai bisibao kendro haphangni bwkhaktwi jeswk rang horjakha, a rang rokno samung phwnangwino a tangbedekni hamkraini bagwi samung khlaijagwi tongo tangbedekni bwkhaktwi. हमने देखा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से हमें जो फंड मिल रहा है पॉन्ड क्रिएशन करने के लिए, तो पॉन्ड क्रिएशन के बाद 2 साल, 5 साल या 10 साल के बाद हमने देखा है इसको मेंटेनेंस करने के लिए या रिक्लेमेशन करने के लिए फार्मर्स के पास पहला तो इनका इतना इंटेंशन नहीं रहता है, दूसरा है उनका फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट भी होता है। तो अगर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना से एक कंपोनेंट स्पेशली अगर रिक्लेमेशन के लिए रखा जाए, हमने ये ऑब्जर्व किया है कि जो नया पॉन्ड है, यहाँ से जितना हमें प्रोडक्शन मिल रहा है और ग्रोथ मिल रहा है फिश का, ये जो ओल्ड हमारे पास पॉन्ड है, वहां से इतना we cannot expect that much growth from the old pond. यानी ये जो वेस्टेज है फिश का, मछली का, ये जो बार बार जो लैंड में जा रही है, जो सरफेस में होता है, तो due to that we cannot or we are not getting that much growth in the fisheries sector. अगर हम इसको रेनोवेशन करेंगे या नीचे वाले जो उसका जो वेस्टेज है उसको अगर हम रिमूव कर देंगे, तो देखेंगे कि आने वाले समय में फिशरी ग्रोथ का और फिश ग्रोथ बहुत ज्यादा हो सकता है, क्योंकि हमारे पास लैंड बहुत कम है, वाटर एरिया बहुत कम है और डिमांड ज्यादा है। तो हमें जितने सारे हमारे पास रिसोर्स है, इसको कैसे साइंटिफिक वे में fish production increase किया जा सकता है, इसके ऊपर हमें सोचना चाहिए ज्यादा से ज्यादा। A salni pandao North East ni a tangbedekni hamkraini bagwi bebagwi 50 crore rang swbai 50 kotor projects no phiyogwi foundation stone no phiyogwi rwkha Kendro Montri Rajiv Ranjan Singh. Bureau Report, Kokkhorang.